ja oleme valinud FC Kuressaarest Rauno Tutki, kes siis oli juures esimesel väraval. Ametlikult see sinu nimele küll ei läinud, kaks rikosetti seal oli, kuid kindlasti võttis pinged maha sellelt mängult mingis mõttes. Jah, saime pinged maha. Et kuna nad olid veel kümnekesi ka, siis seda meil oli vaja. Väravat oli kindlasti vaja meil. Kui keeruline oli teisel poolel mängida, teades, et kolm punkti peab võtma, see on kohustuslik vähemuses mängima meeskonna vastu? No, me läksime algusest peale, aga siis kui nad olid 11 kesi, et selle mõttega, et ikka mängu võita. Hea, et ära tuli, ütleme nii. Ja teine värav lahe poolt tõmbas pinged maha, et siis tuli ära kannatada. Aga jooksmust oli kõvasti, jah. Selge, suur aitäh ja palju õnne võidu pool.